Tiali, no toca Lilical. Hoy, cuando el sol alcanzó su cenit, nosotros llegamos a la novena casilla de la segunda trecena, el tonali Chignahui Ejecatl. 9 viento, un tonali del rumbo del norte, del Mictlampa. El color es el blanco. Este tonali está cargado de la esencia de Quetzalcóatl, porque lo tenemos como regente de la trecena Ceocelot, como regente del signo Ejecatl, que también, bueno, si atendemos a la imagen, podemos decir que es Ejecatl Quetzalcóatl. Recuerden que aquí en esta cosmovisión los númenes se fusionan. A veces están combinados, son varios númenes que se juntan para formar una esencia potenciada. Y en este caso tenemos a Ejecatl con Quetzalcóatl fusionados. Recordemos que en esta fusión, dice el mito, siendo Ejecatl Quetzalcóatl, fue al Mictlán en busca de los huesos de las antiguas humanidades para hacer a la quinta humanidad que somos nosotros. Así que Ejecatl con Quetzalcóatl son un numen que alcanza o más bien logra grandes hazañas. Ejecatl, el viento, siempre anda de viaje, es el sembrador, es el que permite la palabra, el canto. Cuando la máscara de Ejecatl se fusiona con Yayauqui Tezcatlipoca, por ejemplo, es el gran guerrero arquetípico que va adelante de Quetzalcóatl en las láminas cosmogónicas, resguardando ese bulto sagrado con el que han de generar la creación. Bueno, y también tenemos a Quetzalcóatl como acompañante del numeral 9. Recuerden que el 9 alude al ultramundo, a esos 4 rumbos y 5 rincones del universo que se funden. Este numeral 9 trae como ave acompañante a Huixolot, el guajolote que es políglota, ese que se ofrenda, que tiene mucho tona y que se ocupa mucho en la festividad, en la ritualidad, en el autosacrificio. Bueno, ¿y a quién tenemos como señor de la noche? A Sinteotl, el maíz, otro ser que está tonado, una divinidad que es una advocación del mismo Tonacatecutli, padre de Quetzalcóatl. Es una coordenada con mucha esencia del principio masculino. Hoy, mientras iba yo a la escuela, a mi servicio, sentí cómo cambiaba la temperatura del viento. Observé el cielo y vi acercarse las nubes cargadas de lluvia. Recordé a mi amiga Ayuyu y a ese pueblo de las nubes allá en la Mixteca, en Oaxaca, en donde el señor Nueve Viento es la serpiente de lluvia, Cosao. Con todas estas ideas y esta información y todo lo que fui investigando en los poquitos ratos que tuve hoy, porque estuve muy emocionada, porque al volver de mi trabajo, ya entrando la noche, me acompañó todo el camino la misma serpiente de lluvia. Eh, esta manifestación maravillosa de estos seres que se descargan y nos, con una caricia fresca como es la lluvia, nos recuerdan que ser un ser de Anáhuac es un compromiso que sublima el alma. Así que tengo unas letras sobre este tonali que espero que sean de su agrado. En el tonali sagrado, Ejecatl, vibras esencia pura de Quetzalcóatl. En tus sendas arribas, Ejecatl Quetzalcóatl, tu nombre resuena, serpiente de lluvia, Cosao, la mixteca te venera. Señor de jade y turquesa, fulgor que no cesa, precioso Señor de cascabeles de oro, tu nobleza, sacerdote y remolino, danza en el viento, guerrero de flechas certeras en bélico intento, con la tinta negra y roja la historia desgranas, conocimiento y palabra florida de ti
emanan. Ejecatl, Ijillotl, aliento vital y primero, soplo que enciende la llama en el pecho sincero, impulso en cada latido, desde el primer instante, fuego interior que nos mueve, constante, radiante. Signo segundo de la cuenta Tonalpohualli, dualidad manifiesta, yo en el otro reflejado y el otro en mí siesta. Dualidades cósmicas en tu ser se anidan, misterios profundos que en tu soplo convidan. Oh Chignahui Ejecatl, grandioso y potente, Quetzalcóatl en ti se exalta, patrono elocuente de la trecena sagrada, regente del signo, acompañante del numeral, designio benigno. Al Hueyxolotl nos unes, ave de ritual profundo, al autosacrificio en este vasto mundo. Y Sinteotl, señor nocturno, tu escolta en la sombra, tejiendo los hilos de la noche y el día, maíz precioso que nos carga de tona. Chinnahui, el 9, al ultramundo, al Mictlán nos remite, energía en reposo donde el alma permite conocer el destino. En el mundo ancestral, más allá de lo humano, portal espectral. Invitación a ser uno con el viento danzante, buscar equilibrio, ni escaso ni sobrante, pues con él se alzan los vuelos, se navegan los mares, vibraciones de luz en cósmicos altares. La clave es saberlo aliado en la empresa, aprovechar su fuerza, su gentil ligereza. Cierro los ojos y siento su paso invisible, barriendo tu piel, océano indecible de júbilo puro, eres en mí y te siento certero, siento que estoy vivo, que vibras de entero dentro de mi cuerpo florido. Del Códice Yuta Nojo, la página antigua narra tu ser, sabio en todas las artes, contigua muestra tu instrucción por ancestros del cielo y tu descenso a la tierra en nahuálico vuelo, cuerda de plumas imitando el ciclón que te nombra, te acompañan tus fuerzas, que el temor asombra, águila, yaja, serpiente de fuego, Yahweh fulgente, Señor divino, omnipotente. Eñú no, el monte y agua, ceremonia te espera, en asamblea te unes, la decisión prospera con la pareja primordial, nahuales de brío, serpiente de jaguar, serpiente de coyote en desafío. Y el dios remolino las aguas celestes transporta, bajo tus pies Ñu Sawi, nación que soporta la lluvia sagrada, la tierra que nutres con celo, y abajo dos mares, Duta Ñuhu, el pacífico anhelo, donde el monstruo filoso, Kitishran, huracán fiero, en las aguas profundas, aguarda severo. Al bajar por la cuerda en Tilantongo te aclaman, 8 lagarto, 4 perro, ancianos que te aman con tabaco y con leña, codorniz en ofrenda, hombres, perro, solo tal vez en tu senda, y la joven doncella con el brote de maíz tierno. Depositas allí los templos, tu don sempiterno, mas la obra mayor, las aguas primordiales repartir, encargo de ancianos, de penachos, para el bien erigir. Cargas el cielo en tu espalda, torrente que fluye, ríos, mares, océanos, y una sierpe de huesos concluye, vinculada a tormentas, a vientos feroces y airados, y en el centro el mascarón. En cerros anclados de Sawi, dios pluvial, Ñu Sabi, pueblo de lluvia, Ko Yosho, Ko Sabi, serpiente que en la laguna obvia su brillo plumado, y al mudar su morada trae Sabe Tachri,
lluvia, viento en la tierra amada. Árboles derriba, su rumbo inclinado en la caída, una misma entidad por lluvia y viento ungida. Dios del aire, energía que al mundo dio aliento, soplo que esparce la lluvia en el firmamento, creador presente en el caos, cuando todo era incierto, ayudaste a apartar cielos y aguas, continuo y acierto. Sostén de los cielos, numen protector de linajes, de nobles dinastías, en todos los parajes. Pero, más que eso, Chignahui Ejecat, 9 viento, resumes la esencia de la civilización, su luz y su decencia. Y en San Juan Yolotepec, Yucu Tomi se alza, cerro de las plumas donde una leyenda se engarza, serpiente emplumada de cuerpo imponente, respetada, sagrada por toda la gente, sus plumas al viento señal de su paso, entendiendo su nexo con la tierra y su lazo. Así eres, Chignahui Ejecat, soplo y presencia, fuerza ancestral que imbuye de vida y de conciencia. Y nuestro conjuro es el siguiente. En el borde entre el mundo humano y el divino, inspiro profundo, un nuevo Ijillot se instala en mis pulmones, mi fuego interior se alimenta, entonces abro los ojos, despierto, yo soy lo que Chignahui Ejecat es, soy viento, rumor solitario, vibración de energía, yo soy la inspiración de Quetzalcóatl, pensamiento creativo, comunicación asertiva, el vuelo hacia la libertad. Un placer compartir. Si te ha gustado esta lectura, dame un like. Recuerda, suscríbete en mi canal en YouTube y en TikTok, Lili Caltonac, porque Lili Caltonac no te abandona. Es un placer compartir. Y más hoy que la lluvia me ha acompañado toda esta noche en la que me he inspirado y voy a soñar con esa tierra mixteca y con todos mis amigos. Un abrazo fuerte a los que son Chignahui Ejecat. ¡Timota!